Odi, ni'n mynd nôl to meddwl am Nadolig, yna fe. A meddwl rhywbeth I blant rhywun. Nawr, walle bod rhan fwy o blant ddim yn hoffi pwdin traddodiadol. Mai chocolate slice wi'n mynd I wneud fan heno, a nollwch I wneud nhw, mae'n siap pwdin sefyd. A mae'n gyfoethog dros ben. Mae'n edrych yn gyfoethog. Dros ben, right? Mae fan hyn da fi pown o chocolate wedi toddi. Right? A mae eisiau chi gael y chocolate gorau ar 70%. 70%. Fe chi gael 85 a fydde fel yna chi? Oes, ond so ti moyn ei fynd 85. Mae'n mynd rhy gryf. Odi, ac I blant yn arbennig. Enwedig I blant. A mewn ffordd, bydde fe'n well falle dod I hanner pown o 75 coco a hanner pown o plaen, ti'n gwybod? A chywyn ni dyw e ddim cweit mor chwerw. Na'r gair, chwerw. Mae'n un, mae da fi 3/4 peint o hufen. Chi'n gwybod yn gyfoethog. Right. A wedi pwno hwnna lan, weddol, ddim rhy galed. Os I ni eisiau cymysgu hwnna nawr mewn i'r chocolate un. So mae ni'n cymysgu. Nawr, mae'n bwysig bod y chocolate wedi toddi. Sorry, wi'n mynd o flaen amser. Chocolate, pown o chocolate, 4 ons o fenyn, a 2 llwy ford o syrup. O syrup? Na beth sy'n hwnna wedi toddi, right? A chwen ni ar ôl I chi doddi fe, gadael e I oeri, ti'n bod, achos bod ni'n cymysgu'r hufen mewn iddo fe nawr. Nawr, beth chi'n rhoi syrup yna fe? Wel, mae'n rhoi texture a blas mwy melys, achos cofia mae chocolate 75% coco, ddim mor felys. Na, fe hwnna wedyn. Nawr de, mewn I fyna nawr, slwch beth sydd ni. Beth yw pethau gwyrdd yna? Cherries bach gwyrdd, chocolate drops, cherries coch, sultan, raisins, right? Ground almonds, a'r almonds. Yr amaretto. Amaretto yma. Blas marzipan. Reina. A fan hyn, mae cnau Brazil wedi malu lan da fi. Nawr, os ydych chi'n meddwl bod eich plant chi ddim yn hoffi y cnau yna, wel, llwch chi ddod I rwy cnau arall. Neu mae'r rhai plant ffili bita cnau. Na. So mae'r rhaid gadael nhw mas, ti'n gweld? Chi'n gweud bod hwnna'n neis I blant I fita, mae hefyd yn rhywbeth rwydd, allan nhw helpu I mam neu tad yn ei gyd. Wel, ti'n gwybod bod ti'n gweud na nawr, pnawn ddo, oedd yn wyrus da fi, Manon. A fe helpodd I fi I wneud peth. Do fe? Mlaen erbyn heno. O, do fe? Do. O, what a teg. A oedd wedi mwynhau bob muned yno fe. So, na ni, na'r cyfan y gyd yw e, mae mor rhwydd yn dywe. Na, mae tin da fi fan hyn, tin bara. Os wedwch chi, laenwch gyda clingfilm, achos mae rwyddach I ti dynnu mas, ti'n gweld? Ond os angen chi moyn yr y siap na, allwch chi ddod I nhw mewn pwdins bach. Nawr, mae da fi fan hyn fel torthau bach, ti'n gwybod? Neu tins bach fel hyn. Fel chi wedi gwneud rhain? Ie, fel eitha reina, ti'n gwybod? Unrhyw siap? Unrhyw siap. Ond gyda hwn nawr, mae'n rhwydd I dorri, slisio nhw hwn, a fel fi'n gweud, allwch chi ddod I fen y rhywgell nawr, a ngofio amdano fe soi dydd Nadolig. A mae'n rhywun dda. A mae'n rhywun dda. Ac wedyn ni, tynnu fe mas, cwpl o oriau, cyn bod chi'n bita fe. Yn gwybod. Mae roi'n gweud lot o os fan hyn. Ie, gewch chi flasu, achos mae un dan ni'n barod. Jyst go mlaen I nes ymlaen I na, diolch yn fawr I chi. Na ni, cyfreiriad. Nawr te, maen nhw'n gweud bod un llun werth rwy 1000 o eiriau, mae o yr un peth yn dweud o. Reit, i'r gogledd nawr te, Dan Ymbrel addysg I ganolfan arbennig. Dal ni sydd lan yn y ffôr ym Mhwllheli. Nawr te, nôl ni yn y gegin. Os oes dant melys da chi, mae'r lle perffaith, y lle dyle chi fod. A tam bach o chocolate goled y fi fan hyn nawr. Chocolate llath os wedyn nhw. Wedi toddi. Mewn a fe'r bag bach na. Nawr den. Dorri twll bach yn y gwylod man hyn. I wneud rwy batrwn ar fe? Nawr den. Twel, mae hwn nawr. Right, wedi. Ops. Mae'n dod mas o'r top. Mae sim digon o dwll dyn ni. R-O-E. R-O-E? Sim digon. R-O-E. So, allwch chi dros hwn nawr I gyd ar chocolate un, twel.
Nawr, mae rhaid i ni gael fwy yn dod mas yn dos ydw gael. O, ys mae'n bach yn slwm, Na, de. Allech chi weini rhywbeth gyda hwnna wedyn? Galled, wedaeth ati beth bydden ni'n hoffi gyda hwn nawr, yw raspberry coulis. O, dy fe? Mae rhywbeth am afans i ni'n galw nhw. Ar y plat anno fe? Ie, mae'n torri ar A yna neu saws o'r cwli, reit? A wedyn ni, fel o ti Helen yn gweud, mae'n torri yr sam sam allan, ti'n gweld? Wedi ar fe. Ond dyma ni nawr, Dyma ni, o, mae ma' hwn raid wedi neud e, mas. So, nawr den. O, wedi sylwi bod dim alcohol yn y fe hynna? Dim, achos mae I blant o'n i'n neud. O, ie, wrth gwrs, angofus yna. Ond, os ydych chi ddim moyn, allech chi ddod I dropin o frandi neu rhywbeth yno. Fi'n iawn heb hifen, So, diolch yn ti'n fawr iawn. moyn hifen. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr iawn, Nina.